Mwohn mehkoaros, I men patohwan tiengki ei tungoal rahn mwahu en kapai ong riei souleng koaros en Pohnpei sarawi. I men patohwan patehng ehuehu kupwur, ehuehu kahla, oh emenemen kitail me ketin de patohwan wiahier sapwellime kaping ong Kauno Samatail Koht menseng marain en rahnwet, rahn en Sapad, rahn sarawi, Sulai 4, pahr en Kauno 2021. I men pil patohwan tungoalenki ansou mwahu kiso pwe I en wia ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu lap pahn kupwuren sapwellimen Kauno Erekiso en Pohnpei ieu, Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh sapwellimahr samworo ko, oh kitail souleng koaros en pelien lamalam koaros nan Pohnpei. Kumwail ket de pato nan sapwellimatail kaweid en rahnwet. Ei tungoal oaralap pahn mahsanih de pato ni duwen kapakap en pekimahk oh kaping. Kapakap en pekimahk oh kaping. Maing ko, iei ihte sapwellimatail ahl en communicate de mahmahsanihong Kauno, iei kitail en loulou. Ansou koaros, ni rahn, nipwong, oh ansou sohte lipilipil, mengeder nanpwungatail souleng me kin kupwukupwure medemedewe me ansou me lelehng nan kahpwal, a iei ansou me pahn tamanda en kapakap ong Kauno, peki sapwellime sawas. Ahpw soh maing, ansou koaros, pwehki ihs me ketikihong kitail paiamwahu, popohl oh peren. Ni atail pil ahneki popohl, peren, nsenamwahu, a kitail en pil taman oh wia atail kapakap. I pil men katamankin kitail me minit, rahn, oh ansou me kitail ipwidiong sampah, kitail mier pahn menemenen dihp, pwehki Samatail me tiengedohr wiahki sohsohwei ong kitail pwehki sang ni eh sapeik ong sapwellimen Kauno kosonned ong ih, oh eh tungoal werek me lehiong kitail nan kahpwal, nan dihp. I men patohwan ehukihong kitail duwen irail riatail souleng en Serusalem ko ni ansou, ni arail weweid nan ahl de momourki mour me sohte pwung mwohn Kauno, Kauno ketin kaloke irail, de Kauno ketin mweidohng arail imwintihti kan en kalowe iraildi, oh irail eri sellahng nan Papilon. Sounpar 70 me irail senselki Papilon, de nan Papilon, me ansou wet wia Irak. Eri ni arail pwurehng tamanda Kauno oh wia arail kapakap en pekimahk oh koluhla, Kauno pil pwurehng mahkehng irail, me pil iangahki soukohp Seremaia. Soukohp Seremaia witness duwen dihp me irail souleng en Sameria de sapwellimen Kauno aramas en Serusalem mihla nan dihp. Eri iet kapakap de loulou me soukohp Seremaia wia ong Kauno, oh I pahn patohwan wadek. E kapakap de loulou mahsanih, Maing Kaun, komw kasapahl kituwei pahn kupwuromwi. Komw kasapahlki tuwei. Komw kasapahldohng kiht at lingan en mahs. De komw soh ketin soikitalahr kohkohlahte ia duwe? Sohte irepen sapwellimomwi engieng. A iei met sapwellimen soukohp Seremaia loulou ong irail souleng en Serusalem kan me sellahr Papilon nan erein sounpar 70. Maing ko, riei souleng ko, pak tohto pein kitail kin weweidki pein nsenatail. Oh ni imwilahn atail momour ieias, kitail kin regret de diarada me ahl me kitail weweidki de momour, mour me kitail ieiaski, e sohte pwungiong kupwuren Kauno. Eri me tohto kin koluhkihla oh wia arail tungoal sakaradahn kapakap en pekimahk oh kaping ong Kauno. A ong kitail serien Kauno kan me tikida nan Sunday school, ale penou en pahpa nohno, pepdaisla, pwe kitail en wiahla souleng. Mwurin atail diaradahr me sohte ehu mour likin momourki Kauno. Ni atail kin manokehla penoun pahpa nohno, a kitail pil kin lelehng nan kahpwal. Oh dahme imwilahn doadoahk de kahpwal wet, kitail kin sengiseng oh tamanda padahk de penoun pahpa nohno oh patohwan, ma I kolokolete oh weweidki penou sang pahpa nohno, I sohte pahn lelehng nan kahpwal. Eri riei seri ko de souleng, ma emen komwi me weweidki pein nsenomw, pwehki pein komwi medemedewe me komw wialahr ohl emen, wialahr lih emen, oh kakehr pein apwahpwalih pein komwi, pwehki komw neksangehr sukuhl, diarehr omwi doadoahk, oh peidei wihk koaros de wihk riau koaros, oh solahr men idawehn de tehk ia wasa komw ketsang ie de patohsang ie, oh dahme omwi pahpa nohno wia ni ansou me ira momour. Ma ira wia soun doadoahk de keidien Kauno men, a komw tamanda patohwan wai me patohwan, like father, like son, like mother, like daughter. Komw menlau oh pwurodo nan mwomwohdiso. Pwe ihs mwomwohdiso, de ihs me tapwi mwomwohdiso? Iei Kauno. Oh komwi oh ngehi me wia tohn mwomwohdiso. Eri pwehn kairala tungoal sawas en menseng wet, I men patohwan peki oh sekere kupwur koaros, kitail en sapwellimaniki tungoal en ansou kis nan atail ieias oh momour, en kin kapakap oh wia atail sakaradahn misik oh kapingkihong Kauno pwehki kisakis en mour oh roson me pein ih ketin kupwurehki emenemen kitail ni atail sohte warohng, pwehki kitail wia aramas. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen nin duwen Pohnpei, sang rehn Wahnpoaron Midion Ned, Senior Pastor en Mwomwohdiso en Owa, UCCP. Amen.